Takdim wa ikraman kepada bandum gurée-gurée ulôn tuan, gurée geutanyoe bandum nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, dengan tidak mengurangi takdim wa ikram kepada gurée-gurée banmandum. Semoga dengan kehadiran para masyayikh bak teumpat nyang mulia nyoe menambahi keberkatan kepada geutanyoe banmandum, dan di mana nanti kalau ada penyampaian yang kurang tepat ataupun melenceng dari kebenaran yang sebenarnya, saya berharap semoga para guru-guru kami yang ada di sini ataupun di mana pun berada, yang mengikuti pengajian secara online, pengajian tetap di Kupi Nanggroe setiap malam Selasa, seyogianya bagi guru kami mau memperbaiki supaya tidak ada kesalahan bagi kami yang awam dalam mengamalkan apa saja yang telah ditetapkan oleh Rabbil Izzati dan juga kaedah-kaedah sabda Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, takdim wa ikraman untuk semua rekan sahabat, abang-abang, saudara-saudara, para pemuda, ayah bunda semuanya, kakak-kakak kamoe, ummi, dan siapa pun para jamaah, baik jamaah tetap ataupun kebetulan pada ini malam berada di Banda Aceh, sambil ngopi di Kopi Nanggroe, alhamdulillah, bak malam nyoe na beuet. Droeneuh ban trok dari gampông tujuan keunoe u Banda Aceh. Dan bak saát nyoe droeneuh ka bergabung bersama kamoe di sinoe. Kamoe ucapkan untuk semuanya, marhaban ya ibadallah, li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para hamba Allah, baik laki dan perempuan. Semoga kehadiran kita kepada tempat yang sangat kita banggakan ini, yang sangat kita cintai, hanya satu kata. Kenapa kita hadir? Semoga semata-mata ingin mendengarkan, ingin merenungi, ingin mengetahui, dan kalau Allah Ta'ala mengizinkan, akan kita amalkan sedikit demi sedikit apa saja yang telah diwasiatkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, jak beuet nyoe taulang tiga treuk ataupun tajak bak majlis ilmu, bék salah niat geutanyoe pakon tajak, tapeuhabéh watée nyang hana tapakék ho laén, bék sampai sia-sia, tapi geuyue niet ho tajak, peubuet teukeunong. Jawaban yang paling tepat hanya satu, yaitu mencari ridha Allah di atas apa saja yang telah disampaikan oleh Baginda Nabi. Karena tidak ada ridha Allah bagi selain yang telah disampaikan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nibak malam nyoe, pengajian geutanyoe dengan judul yang luar biasa, Peuet Pulo. Lôn sendiri hai nyoe lawét nyoe sedang Ha, viral meunyoe bahasa uroe nyoe. Ha, trok bak aneuk miet, ha, ipeugah peuet pulo. Ha, putra pulo nyan hana iteupeue sit. Ha, ka ipeugah-peugah lé ureuëng, peuet pulo, peuet pulo, pat pulo, hana iteupeue sit. Nyoe geutanyoe seundiri nyang na bak teumpat nyoe malam nyoe, nyang judul ka meutipée ikeue, pengajian geutanyoe malam nyoe tema jih empat pulo. Meunyoe taseutôt lam Quran, dalam hadis, ka teuntée tan, mubak koran hana meutuléh. Ha, hék keu kulop-lop koran dari bunoe uroe, beu tuléh peuet pulo, hana. Nyoe mantong mumang tu. Ha, dan nyang hireuen lôn panitia kupi nanggroe nyoe, tok lôn nyang diilanya. Ha, di lôn kalon judul-judul gurée-gurée laén kan, mari mangat keudeh bak tabaca. Itu maju lé jiwa teuh. Ha, hai meunoe, menyambut Hari Raya Aidil Adha, berkorban karena Allah Taala. Na judul. Ha? Tapi 'oh watée trok bak droe ku, aléh ipeujeuet-peujeuet, aléh dubnan jeuet. Ha, hana kutu'oh, ka keu meunan ju galak-galak awaknyan lah. Ha, sabab meunyoe bri that taprotes bi, ha, jeuet keu masalah lom kadang. Ha, silapis, ha, treuk, ha, lôn atas nama pribadi, ha, karena nyoe mantong dalam suasana uroe raya, ha, lôn ucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, dan juga lôn lakée maaf sebesar-besarnya, lebih kurang, kurang lebih hampir 3 bulan lôn hana bisa hadir untuk tameuduek-duek bersama padum buleuen nyang ka u likot. Di ateueh keuuzoran nyan lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk meu'ah, kon hana tajak ataupun ada hal-hal yang lain, hana meudaleh sapeue, tetapi yang jelas, sekuat tenaga berusaha lôn sediakan watée, hana nyang meuteumé padum buleuen nyang ka u likot. Ha, nyang peurtama sehat pih kureueng, dumpeue kureueng. Watée, ha, le di luwa daerah, ha, deungon inoe di Aceh, ka kheueh nyoe bak malam nyoe ka meurumpok ancaman. Neujak peue han, meunyoe han jak, meunyoe hana neujak, kuceue nan. Gohlom na kuteumé murit dubnan beuhe. Man saboh nyan ka kujak, gohlom na ureuëng ancam droe. Tapi awak kupi nanggroe nyoe reman. Inan nyang bak lôn bunoe, nyoe malam nyoe droeneuh jatah giliran lom. Na neujak peue hana, meunyoe hana neujak, kuceue nan. Meupikiran ku droe. Kok bisa iceue nan? Pakon meunan? Kamoe ka lheueh meuduek rapat ateueh nama panitia, berarti keuputosan lagée nyan. Man daripada gadôh ngon boh ka kheueh. Nyoe hana ikhlaih ku. Ha? Jadi modern geureuntak-geureuntak. Ha. Oleh nyan watée lôn kalon judul pih, mumang lôn, keu lheueh buet hana lôn peureumeun pat ya idong-idong ni. Ha, ka han ék tapeudong, ka kheueh tapeuduek, han ék tapeuduek, tapeuéh. Meunyoe han ék lé tapeuglah, ka kheueh. Ha, tapeuhabéh nan ju keudeh. Ha, nyang bék lé geutanyoe hana keusimpulan dalam meniti perjalanan kehidupan geutanyoe. Ka. Di balik daripada suasana berita yang sedang marak-maraknya di nanggroe geutanyoe nyoe, lôn ateueh nama pribadi merasa aneh dengan pembicaraan itu sendiri. Kenapa dan kenapa hanya masalah ini saja yang sangat serius? Siapa pun masyarakat Aceh ataupun masyarakat yang ada di luar Aceh, bak masalah peuet boh pulo, nyang uroe nyoe menjadi sengketa lisan, menjadi sengketa dalam pembicaraan di kalangan geutanyoe masyarakat biasa, baik di media ataupun di alam nyata, dan juga ini pembicaraan besar yang dibicarakan oleh saudara-saudara geutanyoe yang memang mereka bisa dianggap dengan keadaan kepercayaan yang ada, yakni para petinggi-petinggi tanyoe, para sepuh-sepuh tanyoe, para elit-elit geutanyoe uroe nyoe juga nyoe nyang geubicarakan. Aneh. Ha? Peue nyang aneh? Gadôh pulo, kon gadôh, mantong bak thot pulo nyan. Na kutelepon keudeh u Singkil, ka iminah, gohlom biya. Mantong bak thot, bak u pih gohlom na pokok. Ha. Arti jih mantong bak thot. Pulo nyan mantong idong bak thot. Hana nyang mengganggu lom. Hana gadôh, hana meunoe, hana meudéh. Nyang na dalam pikeran lôn bunoe lam moto, kukheun sikrek. Teumasok Bang Haji na meupeugah, nyang paih na. Nak meunan tateumé ileumé nèk tajameun, nyan pulo peuet boh nyan tathom lé siat. Ngat bèk meudawa ureueng lé. Ban jaga singoh beungoh ka gadôh ban peuet boh. Watèe ka hana ipeugah lé, tapeudong bak thot. Geutanyong geuh nyan, pat teuma ileumé nyan, teungoh kumita. Lagèe ureueng hue jalu. Ha, kan na cerita jameun di Aceh pulo wéh. Pakon keuboh nan pulo wéh? Memang pulo nyan putôh keudroe, jak keudroe. Nyoe ureueng puwéh pulo nyoe, thon na cuco lam kawan nyoe. Meunyo na cuco lam kawan nyoe, neutulông meurumpok ngon lôn sagai, treuk tamusyawarah dia. Ha. Pakon ka beuban tanyoe uroe nyoe. Jadi ureueng uroe nyoe hana lé geuteumanyong pertanyaan biasa. Jareueng ureueng tanyong lagèe nyoe. Ka lheueh na seumayang leuhô? Ka lheueh na seumayang asa? Kiban keuadaan keuluwarga droeneuh lagèe nyoe? Nyoe lam minggu-minggu nyoe hana lé peurtanyaan nyan. Ho nyang tajak, kiban ka peuet pulo. Nyoe nyang hireuen lôn. Ureueng gadôh lam masjid hana soe tanyong. Ureueng gadôh bak teumpat beuet hana soe pertanyakan. Akhlak dan moral masyarakat kita sekarang menghilang bagaikan ditelan bumi. Tidak ada yang mempersoalkan. Ini yang saya heran. Ada apa dengan masyarakat kita sekarang? Meunyo kheun Peter Pan jameun, "Ada apa denganmu?" Ha? Nyan kon jih kheun, teubeutôi jih ata geukheun lé Imam Ghazali. Geutanyoe masyarakat nyoe memang tanpa kita mereka juga tidak ada. Nyang keujeuet lé pemerintah nyoe bék meu-ung sit, keh meu-eu sit. Meunyoe hana geutanyoe, ya awaknyan pih hana, kon pusaka ureuëng chik nyan. Lakée meu'ah. Bék hana geudeungoe saran geutanyoe, mi hana tapiléh geutanyoe baroesa, soe piléh arwah. Meunanlah kira-kira. Jangan menganggap kita ini debu yang berterbangan. Jangan. Pakon roh lôn kheun meunan, na ureuëng kheun, meuteuoh jih ka hayeue that, kajak deungoe that apa haba apa bangai. Ureuëng gampông peue geuteupeue asam. Sakitnya tu di sini. Kita ada tak dianggap. Sakét that ngon, na kira hana. Mai teumanyong han bak geutanyoe. Maka lé geutanyoe masyarakat uroe nyoe berdoa. Peue treuk nyang tameudoa? Tameudoa nyang maslahah. Nyang jroh bagi geutanyoe dan bagi umat Nabi Muhammad dunia dan akhirat. Tameudoa pimpinan geutanyoe beuseuhat, beugeubri keukuatan lé Allah Taala, beumudah lisan bak geupeugah haba. Jangan terselip lidah. Nyang keujeuet tanyoe geuyue meudoa, jangankan geutanyoe, Nabi Musa sendiri geuyue meudoa lé Allah. "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu ayat Al-Qur'an. Geutanyoe bék tapike nyoe ban ka tateupeue nyoe, watée tapeugah ka teuntée nyoe ju kon. Watée geuneuk palét lidah lé Allah Taala, bék ôk sagai. Tapi insya Allah, nyang deuh nyata uroe nyoe, masalah nyang teungoh geupeugah lé ureuëng uroe nyoe, teumasok geutanyoe na judul droe tanyoe pat, sah memang ata nyan, bék ilée tapeugah ureuëng Aceh, ureuëng i luwa Aceh geuteupeue nyan Pulo Aceh. Nyan hak ureuëng Aceh. Meunyoe ka icok igoe paki, pane na icok? Soe cok? Mai peugah ka icok lé awaknyan, awaknyan teuh. Hana tacok awaknyan rayeuk tuah. Hana tacok rayeuk tuah. Kiban cara ingat cok? Oh, sama ngon beuet tabak bak khanduri. Cok beuet-beuet ju peuduek meja nyoe, peuduek meja jih. Ci cok. Man tanyoe kiban tacok sikap. Adakah hal ini dibicarakan dalam Al-Quran? Ini masalah. Masalah yang sedang terjadi uroe nyoe, adakah ini ada pembahasan dalam Al-Quran? Artinya tentang masalah batas-batas, tapal batas nyoe. Nyoe pat Al-Quran. Tentang masalah menjaga wilayah, hak hamba nyang ka lheueh neujok lé Allah seulama inoe tanyoe dalam dunia nyoe, dan lain sebagainya. Adakah berbicara masalah nanggroe, berbicara masalah asoe nanggroe, berbicara masalah batasan nanggroe, berbicara masalah menjaga nanggroe, berbicara masalah hal-hal yang dapat menambahkan rahmat dan nikmat dalam nanggroe, juga kehancuran yang ada dalam negeri. Adakah dalam Al-Quran itu Allah Ta'ala bicarakan? Insya Allah, padum boh ayat neulakée na nyang empat. Nyoe kon pasai, kon ayat. Kon berbicara undang-undang nyoe. Kon berbicara undang-undang yang na dalam negara. Karena sebelum negara ini ada, Allah yang empunya. Sigohlom jelas semuanya, Allah Ta'ala ka lheueh geuutus rasul supaya bék na terjadi sengketa. Óh watée lagée nyoe ka meudaleh-daleh, ka meupeugah-peugah, maka jalan satu-satunya yang paling selamat, maka jih selalu geutanyoe geuajak oleh ureuëng-ureuëng nyang sayang keupada geutanyoe, béklah syahram tuah tapeujiôh droe tanyoe deungon iéleumé agama. Dan juga nibak malam nyoe, saya berterima kasih banyak kepada adik-adik, rekan-rekan daripada mahasiswa dan mahasiswi yang terus-menerus membicarakan kedaulatan dan kemaslahatan bagi anak negeri. Semoga ureuëng droeneuh mandum beuneubri keumudahan oleh Allah, beuneubri keukuatan oleh Allah, dan beumudah bak taseuleusaikan masalah. Masalah nanggroe kon masalah pribadi-pribadi, tetapi adalah masalah bagi yang ada di dalam itu negeri. Keuputosan malam baroe, nyang keujeuet bék geutanyoe nyang na di dalam nanggroe nyoe bék meuka tapeugah-peugah aju. Bék treuk até keuneuk glah, padahai masalah ka karab glah, bak tapeugah tanyoe ka han glah lé lom. Gara-gara tanyoe peugah-peugah hana gét tateupat masalah. Pemerintah dan semua tokoh-tokoh masyarakat, ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe yang lebih paham dengan keadaan yang ada, sudah sepakat menyurati dan berbicara secara langsung dengan Bapak Presiden, karena dalam nanggroe nyoe Teungku na ureuëng tuha. Tanyoe tapeucaya mantong. Andai kata hana, nyan baru tapike cara laén. Tapi insya Allah Taala selesai. Sebagaimana masalah laén selesai, masalah tanyoe juga insya Allah akan selesai. Rasulullah di ateueh hal nyang lagée nyang tanyoe peugah uroe nyoe. Karena pergeseran wilayah nyoe na di mana-mana ada. Dilée meusé keunoe dudoe ka keudeh. Meunyoe tangieng bak wilayah cerita jameun, takalon masalah kerajaan awai, kisah-kisah awai. Wilayah nyang teumasok dalam wilayah Aceh, panyang, luwah, dan bahkan sampai trok keu negeri Pahang, nanggroe jiran Malaysia. Ureuëng nyan sendiri, karena di antara turis Malaysia yang terlalu banyak hadir ke Aceh secara pribadi-pribadi, mayoritasnya ureuëng Pahang, selanjutnya ureuëng Kedah. Wilayah Kedah, wilayah Pahang, nyan hampir setiap saat na geuhadir keunoe u Aceh. Pakon? Karena hubungan kekeluargaan itu dekat. Tidak bisa dipisahkan. Dan bahkan tertulis dalam sejarah. Kon inoe di Aceh meutuléh, pat di Malaya meutuléh, Pahang. Yang bahwa bak silsilah kerajaan, Aceh punya bahagian penting dalam kerajaan Pahang. Itu bukan cerita dulu. Mereka sekarang masih membicarakan. Geutanyoe ureuëng Aceh, watée ka tapeugah masalah nyan langsong aju. Peue nan ni? Tanyoe ureuëng Aceh langsong tajaweueb. Langsong vonis. Gadoh peugah haba jameun ti uroe tadi. Dia uroe gadoh peugah haba kayat uleue. Uleue tan maté. Nyan jih uleue. Nyan tukang kheun nyan. Hana tapeugah haba jameun, ikab ka ituléh nyan bak atoran. Kenapa tidak? Geutanyoe nyang ateueh nama masyarakat Aceh sendiri merasa untuk ambil bahagian dalam menjaga kedaulatan. Allah Taala neukheun dalam Al-Quran, "La uqsimu bihadzal balad." Sungguh aku bersumpah di atas ini negeri. Teuh negeri nyang geumaksud, nanggroe nyang geumaksud adalah nanggroe Meukah. Nyan ayat nyan nyang baca Rasulullah, nyang peutreun ayat nyan Jibril di ateueh peue atra nyang neujok lé Allah. Treun Jibril bak watée nyan neujak peugah bak Rasulullah, geuyue jak bi thée lé Allah bak Nabi Muhammad, peue, "La uqsimu bihadzal balad." Kenapa? Karena ada orang-orang yang jahat yang ingin mengambil tanah Mekah. Teupo nanggroe lé nanggroe Mekah nyan? Nanggroe Allah. Bak sawa geujok lé Allah Taala, geuyue jaga bak ureuëng nyang na dalam Bumoe Meukah bak watée nyan. Di antara penduduk Meukah adalah baginda Nabi dan ureuëng-ureuëng laén. Óh watée trok ureuëng reuncana ineuk cue nanggroe Meukah, geupeutreun ayat lé Allah Taala, "Bék kajok, nyoe nanggroe kah." Pulo. Na ureuëng kheun, "Oh, nyan Meukah hadiah." Itanyoe kon hana geukheun, "La uqsimu bihadzal Aceh." Ka karang Quran droe keu ngat na. Nyan meunyoe ureuëng gadoh seutôt-seutôt ayat Quran tok, nyan dawa sampai ngon kiamat han gadôh. Habéh-habéh. Artinya Al-Quran itu pedoman. Nilai risalahnya di situ. Geutanyoe geuyue meurunoe, geuyue kalon. Perbandingan na inan. Di ateueh hal nyan, di antara hadis Rasulullah tentang membela nanggroe, jaga nanggroe, peuseulamat nanggroe, peue Nabi kheun? Hubbul watan minal iman. Makna jih peue? Mencintai tanah kelahiran itu bahagian daripada iman yang neupeurintahkan lé Allah. Nyang bék takheun tanyoe hana urusan ikei ngon masalah nyan, kacok-kacok, han kacok ka keutan, ka kajok keuma ka keudeh. Kacok babeh, kajok keuma ka keudeh. Keunan ureuëng teuka geupeutahom, ha. Tatanyong bagian kiban droe masalah peuet puloh kacok keuma ka keudeh. Nyan teungku hana waras. Nyan ureuëng jaweueb nyan, nyan ureuëng hana waras. Nyan gobnyan teungoh peunan memori teungoh error. Ha, teungoh na masalah. Gobnyan mungkin meunoe. Kon pulo nyan nyang teungoh bermasalah, pulo droe geuh hana geujeulaih. Ha, nyan gobnyan teungoh hana jeulaih pulo droe, sehingga hai geupeureumeun pulo laén. Ha, pulo ulée-ulée droe geuh. Ha, nyang hana tateu'oh lé geutanyoe. Óh lheueh nyan neupeugah lom, ribat. Arti ribat itu tanah kelahiran, batasan nanggroe geutanyoe. Di antara fahla nyang rayeuk nyang geujok lé Allah keupada ureuëng nyang beriman, keupada hamba-Nya nyang sah tinggal dalam nanggroe nyan. Nabi neupeugah, di antara keulebihan fahla tinggi, yakni fahla jihad, akan Allah Taala berikan keupada hamba-hamba nyang sepakat menjaga ribatnya. Apa itu ribat? Tanah kelahiran. Na ureuëng kheun, "Ilôn kon i Singkil lahé ku, i Batoh. Ha, ilôn barô kupeuroh droe ku, meunyoe na awak jak pinah ceue Batoh." Trok lé ureuëng laén, meunyoe kah i Batoh, ikei situ. Ilôn kan jeuet kupeugah i sini. Kan nyoe teungku nyan sama dengan lé geutanyoe nyan tapeubalut-balut masalah. Nyoe wilayah nyang ka na dan ka lheueh meutuléh, peue nyang ka susah teutat. Hai, ka lheueh meutuléh, ka jeulaih, ka lheueh na dalam aturan nanggroe, ka lheueh na dalam perjanjian, dan data pih leungkap, ipat hana gadôh-gadôh. Thon 92 deungon saksi Menteri Dalam Negeri, almarhum Pak Rudini, nyang geuteken lé Teungku Haji Ibrahim Hasan, Allahummaghfir lahu warhamhu, dan geuparah lé Gubernur Medan bak watée nyan thon 92, empat pulau itu milik Aceh, selesai. Mai peugah nyoe ka icok, kutanyong sigoe treuk, soe cok? Nyoe tanyoe teungku bak ipeugrob hana luwang. Grob ikheun, pruet tagrob, bah tagrob. Ateueh ék leumo cukup sakét. Jadi bék geutanyoe nyoe bék ipeubuta lé keuadaan. Óh lheueh nyan meunyoe taneuk kalon dalam permasalahan nyang teungoh teujadi lah bak geutanyoe uroe nyoe, nyang sedang hangat-hangatnya dibicarakan, geutanyoe bék lengah. Bék sibok geutanyoe hanya selalu membicarakan itu saja. Tetapi nyang selain daripada nyang tapeugah nyoe, nyang ata taceukot peunoh. Nyoe pakon hana rata keudè kupi ureuëng peugah. Itanyoe meulimpah yo teugadôh peuet pulo nyan, hana yo teugadôh iman tu ré. Hana ya geutanyoe keu gadôh Islam tu uroe nyoe. Geutanyoe hana pernah merasa resah dan hana pernah merasa geutanyoe tertakuti dan hana pernah merasa was-was dalam hati. Bagaimana kalau seandainya yang hilang itu bukan negeri, tapi tempat mencari jati diri? Masalah Singkil nyan uroe nyoe, Teungku, masalah Pulau Singkil nyan, nyan masalah marwah. Sejarahnya, man para ulama-ulama jameun na geubahas masalah nyan, Nabi, ya. Ulama nyang toh nyang tamaksud tanyoe. Hai ulama-ulama awai meuseue. Lagée Imam Al-Ghazali, Imam Nawawi, Imam Asnawi, Imam Maturidi, dan juga imam-imam yang lain. Adakah mereka membicarakan tentang masalah persoalan tapal batas nyang na bak nanggroe maséng-maséng ureuëng nyang na dalam donya nyoe? Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab geuhnyan? Beliau berkomentar khusus, berbicara secara gamblang, terang-terangan, tidak ada yang disembunyikan. Beliau memberi fatwa di atas mahkamah terbuka di hadapan khayalak ramai di saat na ureuëng teumanyong. Peue huköm menjaga nanggroe? Teukeudi na ureuëng ineuk cok lampôh tanyoe. Nyoe keu masalah ureuëng cue lampôh nyoe geuh na huköm droe. Kana ureuëng peuseuk-peuseuk cue pageue lam gampông, nyoe lagée nyoe soe keuneuk peuseuk lom nyoe boto nyoe, sibai neuk peuseuk. Hanjeuet ihu wali. Man jameun bak keureuntong. Mudah that untuk ipeuseuk bak keureuntong nyan. Jameun. Meuhék geutah. Geutiek keuleupeuek keu meuria, keuleupeuek meuria bak peurdée, bak keureuntong nyan, iwét ju keurôi bak keureuntong nyan. Tabai bak keureuntong lé bak meuria nyan lé cinta bertepuk sebelah tangan tu. Kok jih na seumaloe. Nyang keujeuet ureuëng jameun lé geuikat pageue nyan ku ngon keuleupeuek meuria, ngon keuleupeuek meuria. Lheueh geugleueng bak keureuntong geuikat ju. Nyan insya Allah Taala, i bak keureuntong hana minah, di keuleupeuek meuria nyan pih hana treun. Beuka putôh taloe, óh watée dudoe jih mantong nyan. Peutheun droe. Nyan hana iéleumé bak geutanyoe, na iéleumé bak ureuëng awai. Ureuëng jameun nyan dumpeue geutanyoe. Tanyoe teungiek-ngiek uroe nyoe. Teungak, ngak, ngak, ngak. Bijéh ka lheueh tarhah, neuduek ka icue gob, cukup sakét. Ha, gét tahiet, ha? Nyoe kan peureuseh nyoe. Bijéh geutanyoe ka lheueh tarhah dan ka itimoh. Lheueh tapeubicah bijéh reuncana taneuk tabu, trok geutanyoe keudeh u blah, ka meugah. Neuduek tanyoe ka ibloe gob. Pat taneuk tabu atah teuh. Karena droe talagée bateueng tu. Teugleng meunan, hana persoalan di tanyoe. Hana tapeureumeun sapeue, hanjeuet teungku meunan. Kheun Imam Al-Ghazali, himayah dar. Dalam istilah bahasa kitab, himayatud dar. Apa itu himayatud dar? Menjaga wilayah, menjaga nanggroe. Peue huköm jih? Fardu kifayah. Fardu kifayah nyoe wajéb, Teungku. Etna wajéb jih lagée wajéb peuseuleusoe peukara manyét. Artinya, kon wajéb keu mandum ureuëng. Itanyoe ateueh nama nyang sama pangkat hantom lagée nyoe, itanyoe bék óh watée uroe ka sibok geutanyoe ngon awak agraria. Atai ka uroe teuh ka seutôt meuté. Teuh lé geuh hok keuneuk jak, pane na keuneuk sipat lampôh jih, bék icue lom. Lampôh-lampôh gob. Tanyoe masyarakat nyoe, itanyoe tugaih berdoa. Tamita cara lé geutanyoe tapujoe droe bak Allah. Nyang keujeuet nanggroe nyoe göt Teungku, meunyoe Nabi peugah peuet boh. Watée geuteurjeumah lé nèk geutanyoe cukup lagak bahasa dan cukup mudah taingat. Nanggroe nyoe göt karena empat unsur. Qiwamud dunya bi arba'i khisal. Dunia ini akan tetap aman sejahtera Isi bumi nyan menjadi rahmat bagi manusia, tidak akan pernah menjadi laknat. Selama dalam nanggroe nyan na peuet boh unsur yang selalu terjaga dengan baik. Ureuëng alim, ureuëng kaya, karena nyan hana pat pisah, barangkaho tajak cit nyan ureuëng. Artinya orang berilmu dengan kapasitas ilmu masing-masing, ada orang kaya yang kekayaannya masing-masing, ada orang miskin, fukara wal masakin, menurut keadaan droe nyan, dan juga para pemimpin. Geukheun lé nèk geutanyoe jameun, göt nanggroe ngon peuet droe ureuëng. Nyang peurtama, ureuëng malém geutem seumeubeuet. Nyang keudua, ureuëng kaya hana jeuhet. Nyang keudua, ureuëng kaya nyang jroh iktikeuet. Nyang keulhèe, ureuëng gasien hana jeuhet. Nyang keupeuet, peumimpin geutem peubuet. Nyan bahasa nèk tanyoe jameun geuteurjeumah hadis Nabi. Nanggroe göt ngon peuet droe ureuëng, hana payah ramé that ureuëng, peuet droe sagai peureulèe ureuëng. Sabab leubeh banyak pitan. Sabab ureuëng dalam donya nyoe tok peuet macam sagai. Nyang seulaén daripada peuet macam nyoe hana geukira ureuëng. Meunyoe bahasa hadis, hamajon hamaji, cukôp khèk. Keurimu bak èk keubeue, ho teuneuh ba. Hamajon hamaji keuh. Artinya hinanya seperti demikian. Ureuëng tetap ureuëng, tapi karena juhala, karena jahil, han geutueng dalam dunia nyoe lé Allah. Mai gobnyan han geupeutueng-tueng droe geuh. Lagèe aneuk miet jameun asai ka meurumpok ngon karakan lôn. Karena tanyoe manyak-manyak jameun tangieng gob teungoh meu'en moh-moh syèk. Hai, karakan lôn. Hai, ui lôn kuhai karakan ka. Jadi jak keudeh watèe jih karakan lôn. Hana ngon droe geuh gobnyan, hana soe tueng, karena hana kapasitas sapeue, hana keulebihan. Geupeugah lé ureuëng awai, göt nanggroe kana peuet droe ureuëng. Nyang phôn ureuëng malém geutem seumeubeuet. Nyang keulhèe, nyang keudua ureuëng kaya göt iktikeuet. Nyang keulhèe ureuëng gasien hana jeuhet. Nyang keupeuet para peumimpin geutem peubuet. Makna jih peue? Ureuëng além nyoe geusampaikan ilmu sesuai dengan ilmu itu. Nyang memang ata nyan ileumèe, pemahaman tidak boleh disembunyikan. Seulama ureuëng malém nyoe geupeugah lagèe nyang geunaréh droe, masalah soe nyang deungoe, deungoe, hana soe deungoe ka hana. Tugaih gobnyan peugah. Nyan peurintah tabligh. Nyang keudua, ureuëng kaya jroh iktikeuet. Nyang teuh ureuëng kaya jroh iktikeuet, kon ureuëng kaya kriet. Watèe gobnyan ka geubri hareuta lé Allah Taala, kon geucok keukayaan gobnyan untuk geuhancurkan orang lain. Itu jahat namanya. Oleh nyan ureuëng gasien nyang hana jeuhet. Teuh ureuëng gasien hana jeuhet, ureuëng gasien nyang i gobnyan hana brôk até, hana dengki. I gobnyan geutem saba, hana iri hati keupada ureuëng laén. Geuteupeue nyan geunaséh Allah, gaséh sayang Allah Taala geubri keu gobnyan. Teutap gobnyan geujak mita ileumèe. Lé ureuëng kaya geujak mita ileumèe bak ureuëng malém. Ileumèe peue gobnyan geumita? Ngon kaya nyoe kiban cara gobnyan bèk sombong. Lé ureuëng gasien beugeutem jak bak ureuëng malém, geujak beuet, geujak tanyong, kiban cara ngon gasien nyoe gobnyan bèk teukabô. Beu-ék geusaba. Lé para peumimpin juga geujak beuet. Kiban cara putra nyang geubeuet. Buet nyang ka geujok lé Allah Taala amanah, bagaimana geuselesaikan secara adil. Nyan teungku tugas geutanyoe bersama. Imam Al-Ghazali, Imam Al-Maturidi neupeugah, "Himayatud dar fardu kifayah." Menjaga wilayah, menjaga nanggroe, tapeutheun hak markat, martabat, tapeutheun pusaka geutanyoe nyang memang nyan ata geujok melalui keturunan-keturunan nèk-nèk tanyoe. Memang ata nyan hak tanyoe ka geujok lé Allah. Kalau ada orang yang berani mengambil hak tanpa hak, maka dia itu ghasab. Perampok namanya. Na ureuëng jak cok ata geutanyoe, kon hak jih. Hana hak jih hindang nyan. Mengambil hak orang lain tanpa hak, maka vonis syariat kepada mereka yang mengambil ghasib. Apa itu ghasib? Merampas. Yang namanya merampas tanpa izin, itu namanya perampok. Peue huköm? Ureuëng cok ata gob hana idin, koh jaroe. Meunyoe andai kata nyang icok nyan trok batasan nisab. Itanyoe tapeuteun hak, bak tapeuteun hak nyan meuninggai teuh. Berarti geubri pahala syahid lé Allah. Meunyoe memang nyan jeulaih ata nyan ata geutanyoe. Tetapi nyang menjaga nyoe, nyang peuseulamat nyoe, huköm jih fardu kifayah. Arti fardu kifayah, siapa yang mampu, maka bertanggung jawablah. Man soe nyang mampu uroe nyoe, meunurot ureuëng bunoe. Nyoe ureuëng peuet droe bunoe. Nyoe kan keumampuan tanyoe kan terbatas. Keumampuan geutanyoe masing-masing. Keumampuan bagi ureuëng malém menyampaikan bagaimana status hal yang demikian. Huköm syariat jih bagaimana? Status ureuëng kaya, ureuëng kaya gobnyan geutanggong jaweueb selaku fardu kifayah cit. Beuna ureuëng kaya nyang uroe nyoe geutem peuhabéh hareuta geuh, karena nyan jihad geuh. Untuk geupeuseulamat nanggroe nyan, peue keuh payah jak u Jakarta, ék peusawat, bloe tiket, dan lain sebagainya. Meunyoe geupakèk nyan kon geumita laba donya, gobnyan geubri pahala lé Allah. Kenapa? Karena itu menjaga hak. Kon ata gob tacok, itanyoe ata droe teuh. Oh, meugah-meugah ka ijok, soe jok, ci seutôt awak jok nyan. Peue ata nèk jih jok-jok ju. Nèk tanyoe keunan sigong prang nyoe meuh. Keunan nèk awak nyan tau. Aléh pih hana soe jok. Ha, bèk enteuk teuka kupeugah meunoe, kana tanyong meulikot enteuk. Soe man jok Abia, nyoe kutanda nyoe. Bèk na tanyong kon-kon bak lôn. Ha, soe jak jok. Hana mungken lah geujak jok. Hana nyang tanya. Ha, teuma na goe tadeungoe? Tadeungoe. Ha, kon payah tatanyong balek, bak soe neudeungoe. Tijih peugah, meutajak teuk jih, ikah bak soe kadeungoe? Ai, takudeungoe tijih. Kon lé buet ireumpok klo teuh. Ha, ireumpok klo teuh bak taseutôt-seutôt haba deungoe. Meukilah igoe-igoe teuh. Bak tateumanyong ata-ata sot nyan. Óh lheueh nyan lé ureuëng gasien, gobnyan juga na hak geuh. Artinya fardu kifayah di ateueh ureuëng gasien. Di ateueh ureuëng fakir miskin, gobnyan na hak geuh cit, fardu kifayah. Apa fardu kifayah di atas mereka? Berdoalah. Maka di antara geutanyoe-geutanyoe nyoe na doa di antara geutanyoe, hana geuteurimong doa si A, kadang geuteurimong doa si B lé Allah. Berdoalah kepada Allah. Peue atra nyang tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, beuneupeulahé nyang hak bak hak. Ya Allah, neubri hak kepada kamoe nyang hak." Nyang bèk neujok keupada kamoe, ya Allah, nyang ata nyan kon hak. Ék nan mantong tameudoa. Beutameutem meudoa tanyoe ka bèrèh. Óh lheueh nyan lé para peumimpin, ureuëng nyoe kheueh nyang seubeunarnya benar-benar berdiri pada barisan depan. Fardu kifayah dalam masalah jaga nanggroe. Na gubernur, na kapolda, na pangdam, dan na ureuëng-ureuëng nyang di bawah nyan. Maka, tameudoa bak Allah Taala, seumoga sama paham, seumoga sama peundapat, sama iktikeuet untuk geupeuseulamat ata nyan bak seulamat. Karena di saat keselamatan nyan tidak bisa diselamatkan, kita takuti ada hal-hal yang aneh yang memang bisa terjadi tanpa kita pernah mempelajari. Peue sabab? Sabe tapeugah. Dalam donya nyoe, di saat masyarakat tanyoe hana geuteupat peugah keunoe, hana geuteupat peugah keudeh. Nyoe tanyoe nyoe masyarakat awam nyoe. Hana pangkat, geutanyoe hana jabatan teuh. Di saat geutanyoe tapeugah bak ureuëng nyoe, ipeugah kon tugaih jih. Tapeugah bak ureuëng jih kon tugaih jih. Takalon jih ka meudeh, takalon jih ka meudeh, seudangkan tanyoe hana tateumé peuglah. Nyan awal mula nyang teujadi dalam até tanyoe ureuëng biasa, risih. Ha? Ha, huruf-huruf thot man baréh sagai meubolak-balik. Awal kejadian risih. Apa itu risih? Merasa tak nyaman. Ha? Kiban tapeugah merasa hana nyaman nyan, tanyoe ka meuri meulaén teuh. Ka glak teubacut. Nyan phon ilée risih. Risih nyan iduek lam até. Alergi teuh. Meunyoe bak risih nyoe hana soe peuglah, nyoe teungoh risih. Nyoe ureuëng Aceh nyoe teungoh risih. Meunan cit ureuëng nyang sayang keu geutanyoe, baik di luar Aceh, di Medan, di Jambi, di Pekanbaru, di Bengkulu, sampai trok ke Yogyakarta, Manado, Papua, dan lain sebagainya, Kalimantan, semua hari ini berbicara, selamatkan hak kalian. Igob Teungku ka ipeugah haba. Tanyong mantong tasaring-saring kupi nyoe. Lôn minta-minta kupi pré keu. Ha, boh kupi sikhan. Tanyong teuh uroe boh kupi sikhan. Ha. Tanyong nam pikeran teusabai tanyong meunoe ureuëng Aceh nyoe taneuk peugah. Ha, hana geupeureumeun sapeue. Na geupeureumeun. Ha, taneuk peugah putra na ni, ha, leumbem. Kadang-kadang ya teuh leumbem, kuboh. Hana lu teupeue. Ha, sabab tanyoe mantong na haba jameun, ha, alah bah meunan beukumah hai keudeh. Nyan hana kumah hai kali nyoe, hana kumah hai lé. Nyan sabab tika kumah nyan tapike hana roh geutanyoe punah teuh. Padahai geutanyoe punah teuh. Ha. Itanyoe, tanyoe uroe nyoe keu tameudoa supaya tanyoe bisa selesai. Selesai secara baik, seutuhnya. Maka di saat geutanyoe talakée beuselesai, yang bisa menyelesaikan masalah tanpa masalah, itulah Allah. Ya kan? Geuthok lé Allah Taala lam até awak peugah ata jih, geupeumaté ju jih singoh beungoh, selesai. Tabeuet Yasin dan jih. Sawa jih, sawa jih, jih. Noe ju ramé-ramé. Bék maté ureuëng keu ureuëng seb ngon. Beumaté pikeran ni keu masalah nyan teuh. Lagée doa ureuëng awai kana, "Allahumma syattit syamlahum wa farriq jam'ahum." Ha. "Wa khallif alsinatahum. Wa qlil uqulahum." Ya Allah Taala, neupeupaneuk antinoe jih keudeh, bék panyang that antinoe jih, nyang pabéh reuloh gob tu. Gara-gara panyang akai jih habéh meulanya ureuëng tu. Tapi peupaneuk bak Allah, geupeupaneuk lé Allah. Tapi meunyo salah-salah lé tameudoa tanyoe hana geuakai, akai geutanyoe nyang paneuk. Ha, nyan doa nyan, nyan doa nyan hana geubaca barangkajan, Bu. Meujan-jan geubaca dan meusoe-soe nyang baca. Hanjeuet baca barang-barang keusoe. Mai droen tanyoe biarkan baca goe, hana kubaca ilong kupeugah. Ha, ilong kupeugah na doa saboh modern nyan doa. Meunyo ureuëng jameun kheun nyan doa peuseumah putéh. Na tadeungoe-deungoe lé geutanyoe haba ureuëng tuha, doa peuseumah putéh, "Allahumma syattit syamlahum wa farriq jam'ahum," sampai ngon habéh. Nyan doa, nyan doa lam prang. Nyan teuh geupeugah lé ureuëng jameun kana geutak bak leubue putôh takue Beulanda, nyan geubaca. Meunyo tabaca lé geutanyoe uroe nyoe, teungoh taduek putôh takue droe teuh. Ha, meunyo teukeudi hana putôh teungoh taduek nyan, wen-wen dan teumalam, geutanyoe mucok takue that. Iceukak lé burông. Sabab nyan doa nyang memang ka trok u sagoe. Ureuëng nyang amal doa nyoe hebat-hebat that. Hebat dalam amalan, dah na meusoe turi pih. Nyang teuh di antara ureuëng nyan nyang na doa nyan sajan. Nyan bak geukhadam, geupuasa, paih treb hana geupeugah haba ngon ureuëng nyang hana peureulée, paih treb. Menjaga lisannya hanya berbicara kepada Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Ud'uni astajib lakum." Nyoe uroe nyoe kon na tapeugah teungku, nyoe taulang ata beuet jameun beu. Nyoe uroe nyoe tanyoe susah. Ka mulai risih. Iya teuh risih, meunyo hana selesai bak risih, ada tahap kedua yang lebih parah. Geuboh nan dengan resah. Nyan meunyo resah ka meuwét-wét ureuëng, ka reuah ureuëng. Lam kipah angén geuduek gob. Meunyo hana soe selesaikan masalah teungoh resah, iya teuh nyan berarti ka abéh, rusuh. Meunyo ka rusuh, Nyoe ka hana tông peugét lé. Maka terjadilah hal yang tidak diinginkan. Ka karu sagoe nyoe, ka karu sagoe jih, ka pulan, ka pulin. Ilôn cuman lôn peugah syedara meutuah. Cintailah yang itu dapat membawai kepada nyaman bersama. Bék teupeungaroh geutanyoe deungon beurita nyang hana jeulaih. Bék tagalak lé geutanyoe deungon hal-hal nyang jeuet keu teujadi masalah droe geutanyoe. Bék ipeugrôp-peugrôp droe. Allah Taala neupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Meunyoe peureulée geutanyoe nanggroe nyoe beugét, ka lheueh geupeugah dalam Al-Qur'an, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Andai kata manusia nyang tinggai dalam dunia, artinya geutanyoe nyang duek di ateueh bumoe Allah, meunyoe mandum geutanyoe sepakat amanu, beriman kepada Allah, bék takhianat Allah, bék tapeusyarikat Allah, bék tamita masalah nyang jeuet keu salah tanyoe deungon Allah, wattaqau, beribadahlah kepada Allah. Andai kata manusia item meuiman, inong agam. Bék lé geutanyoe tameuiman nyoe karena keterpaksaan. Keutakwaan geutanyoe karena faktor ketidakikhlasan. Kiban cit, beubiet-biet lillahi ta'ala. "Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Lôn peumakmu nanggroe droe keu geupeugah lé Allah. Nanggroe cit nanggroe Allah, tanyoe lahé di ateueh bumoe Allah. Tanyoe taduek dalam dunia Allah, tamita raseuki di ateueh janji Allah. "Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Lôn peutreun rahmat dari langét, artinya geupeutreun ujeuen di Allah. Hujan yang tidak membawai kepada kesengsaraan. "Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama wal ard." Dan geupeutimoh lé Allah Taala, geusuet dalam bumoe lé Allah Taala rahmat nyang memang jeuet keu nikmat bagi geutanyoe hamba keu modal tapeubuet ibadat. Man hana teujadi, ya goh? Nyoe kon ka deuh janji Allah bak geutanyoe bacut-bacut hai donya pih ka akhé. Nyoe uroe nyoe teungku kon sumber alam gadôh. Teumpat iteubiet sumber alam geucok pulang lé Allah. Na meunyum teuh. Hai nyoe buet gadôh lampôh. Kan teumpat tapula bak kayèe han item muboh, lampôh-lampôh gadôh, ho teuneujak lom. Nyoe ka geucabot. Nyoe peringatan dari Allah kepada geutanyoe. Maka geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, leubeh-leubeh tanyoe bansa Aceh, bansa nyang dibicarakan lé bansa laén. Igob inak cok contoh gét bak geutanyoe teungku uroe nyoe. Tapi hari ini di mana-mana geutanyoe uroe nyoe ka gadôh citra, citra baik. Filter ureuëng Aceh uroe nyoe hana lé menampakkan. Kebanyakan filter nanggroe Aceh uroe nyoe rusak disebabkan rusaknya moral. Pakon terjadi rusak moral? Karena hana pendidikan moral lé. Nyoe di mana-mana masalah uroe nyoe sama. Nyang jeuet keu malée peurasaan teuh. Kadang-kadang han teungku han tajeuet buka media, até na ureuëng kirém beurita kan han tajeuet ngieng. Susah, meutamah susah, teuruton teuh kadang-kadang. Pakon bisa teujadi lagée nyan? Nyoe sama-sama teungku na masalah bak geutanyoe. Nyoe teutangieng aneuëk-aneuëk muda, aneuëk muda-mudi lagée nyoe. Aneuëk-aneuëk umu belasan tahun. Kon aneuëk miet ka lheueh 30 thôn teuh. Aneuëk manyak nyang mantong usia remaja belasan tahun. Iduek bak keudè kupi poh 3 malam hana iwoe. Inong agam. Muwét-wét, muwét-wét bak jalan inong agam ka lagée geunteut han pampung. Ka lagée burông ka ibalek batée jeurat. Hana muho-ho. Meugitha-githa, meugitha-githa. Pakon teujadi lagée nyan? Mereka sedang mencari kedamaian. Mereka sedang mencari kenyamanan. Man pakon nyaman bak tasalah, padahal mereka itu tidak boleh demikian. Secara hukum agama, hukum negara tidak boleh demikian. Pakon bisa terjadi lagée nyan? Karena mereka sudah hilang tempat mencari bersandar diri dalam kehidupan. Nyoe beujeuet keu peulajaran teungku kepada geutanyoe. Nyoe alhamdulillah lé pemerintah kota Nyoe uroe nyoe sedang bekerja keras dengan dukungan tanyoe masyarakat. Teungoh geupeuteurtib bacut-bacut. Ka treb that Teungku Banda Aceh nyoe han tajeuet peugah lé bak ureuëng. Ka dua boh periode. Hana tateungoh peugah pih. Nyang peubuet nyan pih syara droe teuh, bék benci tanyoe keu awaknyan. Buet awaknyan salah, tapi keu ureuëng han geubi benci dengan segala macam masalah. Meunyoe memang tanyoe punya pikiran, tanyoe punya kemauan, ubah mereka menjadi lebih baik ke depan. Tata awak nyoe beugét sira tata droe teuh. Nyan masalah jih Teungku nan teukeut, aneuk miet lawét nyoe, teumasok kadang adoe-adoe geutanyoe. Bak keudè kupi hai woe-woe, ilôn kadang-kadang meunyoe na watèe lôn sira lôn lewat nyan, meunyoe lôn kalon ramé aneuk muda bak keudè nyan, ramé aneuk muda inan bak teumpat nyan, lôn dong. Padahai nyan jeuem ka poh 3 malam, meukarat cukôp meukarat, teungeut meulimpah teungeut. Lôn peugah bak ureuëng nyoe, tapiôh lé dia. Pat tapiôh dia, bak keudè nyan. Peubuet, tajép kupi lé piôh. Man sayang boleh tajép kupi, tajép lom. Ilôn hawa ku meurumpok ngon awaknyan siat. Lôn duek-duek lôn peugah haba ngon aneuk muda tanggong nyan. Na nyang tangieng nyoe lawét nyoe teungoh ngeutren luweue puntông. Ka sôk lom luweue puntông nyan, ka ramé lom awak meukat. Luweue nyang deuh teuôt, luweue nyang deuh aurat. Begitu tadong geutanyoe inan teukeujot jih. Jak liku ya biai peugah. Pike-pike lé ma'o. Meujeuet-jeuet taluweue puntông nyan. Ka itarek-tarek luweue. Meunyoe bit that itarek putôh hak. Lôn peugah, hai meutuwah, bèk katarek luweue nyan, adak beukatarek that han panyang bukah luweue-luweue keuh. Singoh bèk lé kasôk luweue panyang, kasôk luweue panyang, na kangieng nyang ka payah katarek-tarek nyan, adak beukatarek that bukah luweue-luweue han panyang. Memang ipeugöt si luweue nyan paneuk. Kon keu kah ipeugöt, ka adoe ka teungoh ijak ikulai sideh, ka bloe ikah. Ineuk plueng, bèk ka plueng kupeugah. Duek nyoe. Nyoe ilôn kupiôh nyoe teupeuna duek ngon awak kah ya. Hana lôn nyang-nyang lé ata awaknyan, lôn duek lôn peugah-peugah haba, lôn tanyong nyoe, lôn tanyong pat gampông, pakon lagèe nyoe, pakon hana kawoe-woe rumoh. Ijaweueb. Nyoe ka kungieng awak kah tiep malam inoe ka duek, hana kawoe-woe putra masalah. Ijaweueb. Hai tawoe biya rumoh, lagèe tawoe lam nuraka. Berarti jih kecewa. Masalah kon bak gob, nyan jih masalah teungoh menderita droe. Nyoe lôn peugah keu droeneuh nyang na adoe neuh, nyang mantong usia remaja. Lôn peugah bak droeneuh nyang na aneuk, inong ataupun dara. Adakala na aneuk muda neuh. Nyoe lôn peugah persoalan nyang lôn rumpok lawét nyoe. Seulama lôn wét-wét. Jadi kan, nyoe malam nyoe sebagaimana biasa na kotak GKU nyoe pat, meunyoe na muda neujok, semoga jeuet keu nilai jihad geutanyoe fisabilillah. Nyang keudua, sigohlom tuwoe lôn. Geutanyoe na pengumuman resmi nyang bahwa insya Allah malam Kemis bak teumpat Allahyarham di Syiah Kuala, na keuhadiran gurée geutanyoe beusama, Habibana Habib Rizieq Shihab. Berarti na pengajian terbuka, pengajian umum malam Kamis, nyoe malam nyoe malam Selasa, malam singoh Rabu, malam lusa. Bak makam Syiah Kuala dimulai acara poh 8.30, berarti lheueh Isya sampai dengan selesai. Nyang na watée, nyang na kemudahan kesehatan geubri lé Allah, tajak beuteurtib, tajak mita iéleumé, semoga beubeureukat geubri lé Allah. Walaupun hana meurumpok bersalaman, tetapi hadir sebagaimana biasa lagée tajak-jak barokon cit, leubeh-leubeh geutanyoe tajak keunan ngon rasa seunang. Tateurimong seucara teubuka deungon dada nyang bahagia, até nyang seunang keuhadiran cucoe Rasulullah, salah sidroe cucoe Rasulullah, seumoga geubri beureukat lé Allah. Bak malam Selasa. Bukon, bak malam Kamis. Berarti pengumuman jih malam Kamis nyoe, tanyoe na trok gurée, jiôh-jiôh geujak ipat dari Jakarta, nyoe neujak bayeue utang thon nyang ka u likot. Seumoga bék na halangan kali nyoe. Uroe nyan neuneuk jak, tapi beliau dalam keadaan kurang sehat. Watée acara bak kupi nanggroe beungoh nyang kana. Nyang geujak aneuk ngon meulintée nyoe. Ha, nyang neujak meulintée geuh nyan. Nyoe kali nyoe insya Allah Taala, ha, tiket-tiket ka lheueh geupeusan. Ha, uroe bak malam Kamis, ha, insya Allah Taala tanyoe sama-sama taikuti pengajian bersama. Laén peurara lom nyoe. Nyan sagai pengumuman? Pengajian lain, lain, lain normal. Berarti nyoe malam nyoe, malam Selasa nyoe phon. Lheueh uroe raya berarti nyoe mulai malam nyoe pengajian akan dimulai seperti biasa. Berarti tiep malam Selasa nyoe beuet geutanyoe ka lagée thot lom. Ka tariwang bak thot.